حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الأولين، أشرف الأنبياء وإمام المتقين، محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المشاهدون والمستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mabiis l'islam bay paab la raopa sẽn be tõnd gesg zug woto télévision Alhuda, leb n be tõnd kelgr zug woto radio Alhuda, dɩkda arzãn dãmb pʋʋsgo, yaa mumin dãmb pʋʋsgo dũni kaane, tɩ d na n dɩk n pʋʋs taaba, kos tɩlgre la yolsgo la albarka n kõ taaba. Wẽna tɩlgd fãa la yolsd fãa la maan fãa yɩl albarka. D n pʋʋs taab ne lislaoongã pʋʋsg loogr poorẽ, d kota gũudum n kõ taaba tũuna paad fãa yɩl gũudum, gũudum ninga sẽn na n sõngr ne Wẽnnaam tũudum, tɩ baasd ne Wẽnnaam tũudum, gũudum ninga sẽn na n gãlgd zamaana bãane, wẽna gãlgd zamaana bãane. D n kos gũudum kõ taab loogr poorẽ, naada taab n pẽgd Wẽnnaam soab ning sẽn sõm tɩ d pẽga wakat buud fãa, la d sẽn wa n tɩ be alhaad ninga, Wẽna sõnga tɩ d wẽn pẽgdba. D n pẽg Wẽnnaam loogr poorẽ, d kota lame t'a pʋʋs la tɩlge d nabiyaam Mohamad sallallahu alaihi wasallam, la zak rãmb la sahabse, la ned wa ned sẽn wa n dɩk bãmb sora ne malgre na tɩ tãag rolb raare ra ning daare arzɛk n pa nafde tɩ koam n pa nafde rela sẽn wa b Wẽnnaam taoore ne tʋʋm sõma tɩ b rãmb sũ yɩlgame kota Wẽnnaam tɩ Wẽna baasd baas neere, Wẽna yɩlgd sũyã n kõdo. Ãmba gom-kãngã gill fãa loogr poorẽ, yaa yãmba télévision Alhuda getba la radio Alhuda kelgdba. نحن اليوم في اليوم الثامن من ربيع الأول سنة 444 و400 هجرية. Yaa tɩ tõnd sẽn be raad ning rũndã raara, yaa moeemda kiuugã tãab n soab sẽn boond tɩ Rabiil Awala, yaa yẽnda rasmã nii la rũnnã yʋʋm 244 ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn na yɩ Maka n kẽng Madina, الموافق اليوم الرابع من أكتوبر سنة 2022. La rara tog n zemsda nasaara wã kiu piig n soab sẽn boond tɩ octobre, yaa yẽnda rasmã naase la rũnnã yʋʋm 314. ونحن اليوم في الدرس 184 من دروس التفسير في التلفاز والإذاعة. La sẽn kẽe ne tõnd korenga sẽn segd taab télévision Alhuda wã la radio Alhuda wã, tɩ yaa alqur'ana wegsga rũnnã n yaa koreng sẽn paasd 144. بعد أن بين الله تعالى أن حال الكافرين بالحق الذي جاءهم به النبي صلى الله عليه وسلم كحال الذين سبقوهم في الكفر والإناد. Dell koreng sẽn looge koreng sẽn paasd 323, yaa tɩ tõnd gãana ayad ninga zẽkd naab sẽn vẽelg n wilgi tɩ kɩf n dãmb ninsba sẽn vɩɩm ne annabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam wakata, la b leb n ka sake na n kõ sɩd ne sɩd ninga annabi Mohamad sẽn wa ne sẽn yaa lislaoongã, tɩ b rãmbã alhaala yaa wa kɩf n dãmba sẽn deng taoore alhaal pʋgẽ, tɩ ya bõe ya kɩf n dãmb sẽn deng taoore, bãmb me ra pa sakd n kõ sɩd ne b nabiyaam dãmb sẽn deng taoore, la b leb n yaa zu-kɛglem dãmba. وبين سوء عاقبتهم. La zẽk n na b kell n vẽelg n wilga ayr kãng pʋga tɩ rẽng taoor dãmb sẽn ka sak n pʋg b nabiyaam dãmb la b tẽn tʋʋm dãmbã, a yɩ sababu tɩ baasga yɩ baas wẽnga. Yẽ tɩ Wẽnnaam yeele ayr ning tõnd sẽn gãan koreng sẽn looga ayr 101 zĩigẽ beene, Wẽnnaam yeelame: كدأب آل فرعون. Tɩ kɩf n dãmb ninsã sẽn vɩɩm ne annabi Mohamad sa sallam wakata, b rãmbã alhaal kɩf n pʋgẽ la zu-kɛglem pʋgẽ ka rat n sak n dees sɩd pʋgẽ, b alhaala yaa wala a Firaun zãma wã, al-Firaun me ne a zãma wã, والذين من قبلهم, la neb nins me sẽn deng bãmb a Firaun dãmb taoore wa dũni wa n wẽng la b yãmbã yaool n ka sake n na n tũ Wẽnnaame. La yaa bõe la bãmb dãmbã tʋʋm tɩ yaa wẽn-kɩɩsg tʋʋmde? كذبوا بآياتنا, b yagsa tõnd Wẽnnaam aya rãmbã n yetɩ pa sɩda. La bõe la Wẽnnaam maaneba b baasga yɩ wãn wãna? فأخذهم الله بذنوبهم. Wẽnnaam yõk b la ne sɩbgre tɩ koom na n dɩ a Firaon ne a poorẽ dãmba, la zẽng sẽn ka bãmb me Wẽnnaam sɩbga sãnda ne sobgo sobdo, sɩbg sãnda ne tãsga, Wẽnnaam sɩbgrame ya kõbg toor-toore, Wẽna zãagd ne rẽnda. La yaa b zunuubã sabab la Wẽnd sẽn halkba. Wẽnnaam yaa naab sẽn buud sɩda n yaa tẽeg tɩrg soaba. والله شديد العقاب. La Wẽnnaam sã na n sɩbg sẽn ka sak b Wẽnnaamã, Wẽnnaam sɩbgrã yita kẽnkẽ. Dɩl yaa ayr kãngã zugu la d sẽn gãane koreng sẽn looge. بعد هذه الآية, ayr kãngã loogr poorẽ masã rũnnã korengã, أنذر الله الكافرين, Wẽnnaam na n buusa kɩf n dãmbã بسوء المصير, ne baas wẽnga. Faqala taala, tɩ zẽkd naab togse tɩ d na n tɩ kelge tɩ kɩf n dãmb baasgo a yaa baas wẽnga na yel n tɩ d zãag kɩf n na tʋʋma tɩ da wa tɩg n baas baasg ninga b sẽn baasa ye. Yaa suratu Ali Imran ayr 14 la d na n tɩ kelg karsaamã Sheikh Usman Sãana tɩ b rɩk ayra tɩ d yaool n wa a wɛɛsgã pʋgẽ. Falyatafaddal maskuran majura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. نعم، دي الآية لو ayra Wẽnnaam goma ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeele: kol, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeele la yeel ãn dãmba lilladina kafaru, yeel sẽn tʋm b kɩf n tʋʋma sẽn ka tʋmd Wẽnnaam sẽn sagle la b ka yit Wẽnd sẽn gɩdga pʋgẽ, yeel b rãmbã koɛɛbg la fõ na n yeelba satʋglabʋʋna ad b na n wila yãmb dũnika, b na n wila yãmba alkiyom daar me, wa tuhsharuna, b na n tigma yãmba n kẽng yɛɛne ila jahannama, n kẽng jahannam bugmẽ wã. La jahannam bugmã a zĩiga ya wãn wãna wa bi's a pĩgãaga ya wãn wãna wa bi'sa almihad. Mikame tɩ jahannam pʋgẽ wã pĩir ninga sẽn na n gãla jahannam pʋgẽ wã tɩ bãmb zĩigã pʋgẽ wã ada yaa pĩir sẽn na n yɩ wẽnga, yaa wẽnga bala yaa bugum la b sẽn gãdga tẽngã dɩl wẽna zãaga dẽ rẽndã. Dɩl ayra la woto tɩ ayr kãngã Wẽnnaam sẽn yetɩ n kɩflba a yãn tɩ tã hal dũni yikri ned wa ned fãa sẽn wa n ka tʋm Wẽnd sẽn sagle la ka bas Wẽnd sẽn gɩdge bãmb fãa gill be kafaru wã pʋgẽ, bãmb fãa me gilla Wẽnnaam sẽn gom na tɩ n tʋma Mohamad sallallahu alaihi wasallam tɩ b taas b fãa gilli hal n na n tɩ tãage sẽn be bãmb wakate vɩɩm wakate ne sẽn na n tɩ tãag dũni yikri nabiyaam loogr poorẽ ned wa ned fãa sẽn yaa n be kɩf n na pʋgẽ n pa tʋm Wẽnd sẽn sagle la ka yi Wẽnd sẽn gɩdga pʋgẽ kõb rãmbã fãa dãn kibare satʋgla boon tɩ b na n wila bãmb alkiyom daare wa tuhsharun la b leb n tigim bãmba ila jahannam kẽng jahannam bugmẽ wã wa bisa almihad la bãmb zĩig sẽn na n yɩ jahannam zĩigẽ wã bãmb jahannamã tẽn-gãongã menga mikame tɩ yaa bugum a yaa wẽnga Wẽnnaam maan fãa gil segl sõngo. قد وردت روايات في سبب نزول هذه الآية. Dɩl koees waame kẽ ne sabab ning tɩ Wẽnnaam na sik ayr kãngã والتي بعدها لباه ne ay ning pʋgda ayr kãngã ayr 13 من أشهرها la koeesã sẽn tog n tɩ tar pãng n yɩɩda nebã bãngdbã tafsɩra moem sẽn mi sabab ning tɩ Wẽnnaam na sik ayr kãngã la ay ning n pʋgda ada wã ما ذكره ابن إسحاق yaa Ishaq bɩ sẽn togs koɛɛga ninga wã عن عاصم tɩ b reeg yaa Asim nengẽ ibn Amr yaa Amr biiga ibn Qatada tɩ yaa Qatada yagenga أن رسول الله صلى الله عليه وسلم tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋ Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ r bɩ a yĩnga لما أصاب من قريش ما أصاب في غزوة بدر delle bũmb ning sẽn paam Kuraish rãmb kɩf n dãmbã sẽn yaa kongre Badr zabrẽ wã bala l'islam maan tõog Badr zable tɩ Badr zabrã me leb n yee Ramadana kiuurã sẽn 17 ورجع إلى المدينة tɩ nabiyaamã صلى الله عليه وسلم na n lebg n wa Madina جمع اليهود nabiyaamã tigma yahud dãmbã في سوق بني قينقاع raag sẽn boond tɩ Bani Kenika raagẽ la a tigimba وقال la na yeel yahud dãmbã tɩ n tʋʋmã na yeel yahud dãmbã: يا معشر اليهود yaa yãmba yahud dãmb zãma احذروا من الله guusi Wẽnnaam torsa guusi Wẽnnaam n da wa tɩ lʋɩ Wẽnnaam sɩbrã pʋgẽ ye مثل ما نزل بقريش wala yãmb sã n yãmb pa guus ne Wẽnnaam wẽn-kɩɩsga ade sẽn paam Kuraish kɩf n dãmbã n na n paam yãmb me يوم بدر Badr zabrã raar sẽn paam kɩf n dãmbã Kuraish kɩf n dãmbã ad yã yẽme n na n paam yãmba قبل أن ينزل بكم ما نزل بهم modg n zoe Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam n kẽ lislaoongã taoore tɩ sẽn paam kɩf n dãmb ninsã sẽn ka sak b Wẽnnaamã ra wa paam yãmb ye. فقد عرفتم sɩlla hakɩɩka Badr zabrã loogr poorẽ yãmb bãngame أني نبي مرسل tɩ maam Mohamad yaa nabiyaamã tɩ b tʋma dũni rãmb fãa gill nengẽ تجدون ذلك في كتابكم yãmb paamda yãmb mikda yãmb gafã pʋgẽ Taʋrata pʋgã koɛɛs n wilgde tɩ nabiyaam n na n wa Annabi Musa loogr poorẽ la nabiyaam n na n wa Annabi Isa loogr poorẽ bala tɩ n tʋʋm fãa sẽn wa. A kõta kibare tɩ yaoolem zamaane, yaoolem tẽn tʋʋm la yaoolem nabiyaamã na n yɩ Annabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam, la b na n tʋma la dũni rãmb fãa gill nengẽ. Wa ahadullahi ilaykum, a leb n yaa alkaool Wẽnd sẽn dɩk ne yãmba tɩ yãmb ne ka fãa Annabi Mohamad sa sallam wa n wa mik ned ninga fãa t'a be vɩɩm pʋga, bal n tɩ tãag ne nabiyaam dãmb fãa n deng taoore dẽ la tɩ b pʋga tɩ tõnd zoe n karem ayr bãmba tɩ loogre. Faqalu, la yahud dãmb sẽn kelg tɩ n tʋʋma sa sallam koeesã n lebg n na n leoka n yeel yaa: Ya Mohamad, tɩ yaa fo Mohamad, la yagurannaka annaka qatalta nafaran min Quraish, fo sẽn paam zãma n yaa Kurɛs zãma n kʋʋra wa belg fo tɩ la f bãng tɩ fo n kʋb rãmba yaa kanu agmaran, b ra yaa neba sẽn ka mi zabre, la ilma lahum bil harb, ka tar zabr milim ye, ad yaa yẽla yãmb sẽn tõog n kʋb Badr zabrẽ wã. Fa asabta fihim fursa, tɩ fo me kell n na n tik bõe b n ka mi zabrã n tũnug yẽ bala n kell n na n tõoba. Innaka, ad fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi, tɩ bãmb wẽnda ne Wẽnnaam, law qataltana, fo sã n yetɩ fo na n zaba ne tõnda yahud dãmbã, la arafta, fo na bãnge anna nahnu nnas, tɩ tõnd la neba, tõnd la raopa. Fa anzala Allahu taala, tɩ Wẽnnaam na n sike ayr masã yeele: qul, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeele lilladina kafaru, yeel yahudam ni sẽn keflba n dat n na n zab ne fo yetɩ bãmb na n tõog wa fo wa yaa satuglabuna, ad yaa yãmb la b na n wili dũni ka menga, yãmb la b na n wili wotone la Wẽnnaam sẽn n sike ayr kãngã n na n kell n wilgba. Dell sa ayr n sig woto wã, a kell n tɩ tãaga ne ayr kãngã baasga wa bisal mihad, la kell n yik yiib soab ayra me tɩ b tãag ne yiib soab ayra baase tɩ inna fi zalika la ibratan li ulil absar, yẽ me kell n tɩ baasa woto. Dɩl aya dãmã yiibã kell n siga ne yẽ sababu wal maana tɩ aya ninga tõnd sẽn bɩa soab zugã maana masã: qul ya Muhammad li haula lyahud, yeel ya fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahud dãmbã wa amsalihim, la sẽn wẽnd bãmba kifn pʋga min almushrikin, n yaa lagm n taar dãmba, alladhina yaktaruna bi amwalihim, ne nins sẽn Wẽnd sẽn kõ b arzɛka tɩ b arzɛka na n belgba, wa quwatihim, la b kõ b yĩng pãnga tɩ pãngã na n belgba, wa auladihim, la b kõ b koamba tɩ koambã me na n belgba, wa asabiyatihim, la b yaa neb sẽn ka nand b taaba. Qul lahum, yeel b fãa zãng yaa satuglabuna, ad b na n wila yãmba, wa tuhzamuna fi dunya, dũni ka yãmb na n kongame, ala aidi lmuminin, la yãmb kongrã na n tũ ne mumin dãmbã nusi, wa tuhsharuna yawma alqiyama, la alkiyom daar me b na n talla yãmb n wa n na n tigma yãmba yalsgã raare, summa tusaquna, yẽ poor b na n taka yãmb me pãnga, ila naari jahannam, kẽng jahannam bugmẽ wã, litalaqu fiha masirakum almu'lim, na yɩl n tɩ yãmb paam baasgã zĩigẽ sẽn zabda n kẽ. Wa bisa almihad, bisa almakan alladhi hayya'uhu li anfusihim, yãmb n sogl zĩig ning n bĩnge mensã, ad zĩ-kãng yɩ wẽnga bala ned fãa zĩig alkiyom daara yẽnd na n sogenda a sẽn wat n be dũni. Fo n wat n be dũni, fo m na n me f laasd zaka, sã n mikame tɩ fo yalsa ne Wẽnnaam tũudum, bɩ bãng tɩ yaa arzãna la fo sẽn meta, sã n mikame fo yalsa dũni wã ne wẽn-kɩɩsgo, bɩ bãng tɩ yaa bugmã zĩiga la fo sẽn meta. Dɩl wẽna zãaga ne rẽnna fi lakhira bisababi suu fi'lihim, la yaa b tʋʋm wẽngã n tɩ b na n baas baas yaa baas wẽnga. Walmihad, la sã n yetɩ mihaade almakan almumahad, yaa zĩig sẽn yɛdge, alladhi yunamu alayh, tɩ ned tõe n gãana zugu wa pĩir sẽn yɛla tɩ ned na n gãane kalfirash. Walaqad amara Allahu taala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, la sɩlla hakɩɩka Wẽnnaam sagla nabiyaamã, Wẽnnaam pʋʋs la tɩ b bɩ a yĩnga, an yatawalla radda alayhim, tɩ nabiyaamã leokba, nabiyaamã n na n soog b leokra bãmb sẽn wa n yeel nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam tɩ a sẽn yẽna ne mumin dãmbã sẽn tõog kɩf n dãmbã Badr zabrã, yaa kɩf n dãmb nins n zaba ne lislaamã n da ka mi zabrã, tɩ bãmb gom woto wã, Wẽnnaam kõ nabiyaamã sa sallam tɩ yaa yẽnd na lebg n leokba. Naam, dɩl sã yaa woto, wa an yuwajihahum bihada alkhitab, la Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sallallahu alaihi wasallam menga n na n gom ne bãmba rãmbã, almustamil ala tahdid, la gomna pʋga buusg n zĩnd be, walwaid, la pʋl n wẽng n zĩnd be. Naam, liannahum kanu yatafakharuna alayh, la sabab ning n tɩ tɩ Wẽnnaam pa leok b toor n kõ nabiyaamã sa sallam t'a leokba, bala b ra pugdame b mensã nabiyaamã zugu, b ra pugda nabiyaamã zugu bi amwalihim, ne b arzɛka Wẽnd sẽn kõba sababu. Wa bi quwwatihim, la Wẽnd n kõ b yĩng pãng sabab. Fakana min almunasib, dɩd zemsã masã, an yatawalla sallallahu alaihi wasallam arradda alaihim, tɩ nabiyamã menga n na n soog leok rab toore. Bala b getame nabiyamã pa tar pãng n tõe n zab ne bãmb ye. Yẽ n tɩ tɩ Wẽnnaam na n tɩ leokra na n yɩ nabiyamã meng n na n leoke. Wa an yukhbirahum, la nabiyamã kõ b kibare bi anna nasra, tɩ tõora woto wã sẽn yel tɩ yaa sõngr sẽn yit Wẽnnaam nengẽ wã, sayakunu lahu, na yɩ tẽn-tʋʋmã n na n tõoge, wa li ashabi, la nabiyamã sa sallam sahabsã bãmb n na n tõoge. Wa anna daira, la kongrã masã, kongr ninga sẽn na n kʋ kɩsem dãmbã gilla, sataduru alayhim, a na n gilga kɩsem dãmbã gilli tɩ ned baa ye ka na n põse. Wa qawluhu taala, la zẽk n naab sẽn yeel ayra pʋgẽ wã, satuglabun, b na n wila yãmba kɩsem dãmba, ikhbarun an amrin, yaa kibar la Wẽnnaam dat n na n kõba, yahsulu fi lmustakbal, la kibara na yɩ sẽn wate yãmb b na wa wila yãmb. وقد وقع، la sɩdme sɩd yɩ woto, kama akhbara bihi Allahu taala, wala Wẽnd sẽn kõ kibara to-to wã sɩd yɩ kɩf dãmbã la b wil yẽ. Faqad darat daira ala alyahud min Bani Kayniqa والنضير وقريظة، بني قريظة وكذلك وغيرهم. Del Bani Kayniqa rãmba la Nadir dãmba la sẽn ka yɩ ne bãmb fãa zãnga, b fãa yɩl sɩd kongame zabre. B kongame bada bid'i sanawat, rasem yʋʋm saar pʋgẽ ayra sigb loogr poorẽ bala la b sɩd kong yã min alhijra, la yʋʋm saare nabiyaam sallam sẽn yɩ mak n kẽng Madin loogr poorẽ la b sɩd kong zaba, zabra sẽn zabr wa zabr sẽn zab fãa b kongame. Wa tamma fathu Makka, tɩ Wẽnnaam sɩd sõng nabiyaamã sallallahu sallam tɩ b leb n tõog le wa pak mak n kẽ fi sanati samina min alhijra. B n yɩ mak n kẽng Madin n vẽk yʋʋma nii loogr poorẽ, nabiyaamã sɩd tõogame leb wa kẽ mak n soog Makka. Yẽ la Wẽnd sẽn yetɩ kɩf n dãmbã satuglabuna, b na n wila yãmb, yãmb pa na n tõog ye. Dɩl Wẽnnaam sɩd sɩdga gomdã ayr kãngã loogr poorẽ. Summa saka alquran, Qur'an na leb n taasa tõndo mathalan, bilgri mushahadan, bilgri sẽn yaa kaseto, yadullu, sẽn wilgde, ala nasrillahi taala li awliyai, tɩ Wẽnnaam sõngda a yem sõmsa, wa khazlanihi, la Wẽnnaam lubdame, li a'daihi, a bɛɛbã sẽn yaa kɩf n dãmbã. Tɩ d na tɩ kelge ayr piila a tãabo, Suratul Ali Imran. Falyatafaddal mashkuran majura. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. نعم، ونعم يلو كانت قد تسل حقيقة كان لكم آية، يل سولم نيام يتاما سن ويلر ونعم تون يام في فئتين، زما يي بوين mumin dam zama ne kifin dam zama iltaqata, to yiba na sɛg taaba, fi fi'atayn iltaqata, zama yiba sẽn sɛg taaba n na n zaba, zama yiibã masã Wẽnnaam na n vẽlgame n wilgi. Fi'atun, pipi zama wã yaa zama tɩ b na n sɩf n yetɩ tuqatilu, zama kãng zabdame, fi sabilillah, Wẽnnaam sorã pʋgẽ, n yaa lislaoongã na kẽng taoore. Wa ukhra, ukhra wa masã yẽ yaa sifa li mausufin mahzuf wa taqdir, wa fi'atun ukhra, la zama to masã kafiratun, n yaa kɩf n dãmb zama, yarawnahum, dɩl ka wa masã bãngdbã yõsã tab tɩ tã wa kẽ wɛɛgsgã pʋgẽ yeelame tɩ yarawnahum, bãmba neb lame, mislaihim, tɩ bãmb sẽn neba, bãmb neb rãmbã yaa wa bãmb sõora buuri yiibu, yii bilgri, bãmb sõora yii bilgri, ra'yal ayn, ne nif hakik tɩ pa yɩ ne zãmsde tɩ bãmb get la woto. Donc zĩ-kãngã masã bãngdb sã n da yeelame tɩ yaa mumin dãmbã bãmb me ne kɩf n dãmbã tɩ yaa wala b sõora yiibu, la koɛɛ sẽn tar pãnga yaa tɩ kɩf n dãmbã ne lislaamba tɩ yaa wala lislaambã yaa bãmb sõora buud yiibu. La hakik pʋgẽ yaool n da yaa bãmb lislaambã sõora n da ka ta bãmba. La Wẽnd sõng sika malɛgse tɩ b na n sõng lislaambã n zab. Wakat kãng masã kɩtame tɩ kɩsem-dãmbã get lislaambã zabrã zĩigẽ, tɩ lislaambã yaa wa bãmb sõora buud yiibu hakɩɩk pʋgẽ. Wallahu yuayidu, la Wẽnnaam n sõngde, Wẽnnaam n kengde, binasri, n dɩkda sõngrã n sõngdẽ, man yasha, a sẽn dat b rãmba. Yẽ la sẽn sõng mumin dãmbã Badr zabrã pʋgẽ. Inna fi zalika, lislaambã sõor paoodame wã tɩ b yaool n na n tõog kɩsem-dãmbã ne zãma sẽn wʋsga, lislaambã neb sẽn ka tar zab teedã, tɩ b na n tõog kɩsem-dãmbã neb sẽn tar zab teedã. La ibratan, ad yã wa yaa tags n gesẽ, li ulil absar, ne n tar b pʋ-tẽere, ne sẽn tar yam, yaa yam sẽn malge. B sãn tags sõma bãngdame tɩ zab teeda la nebã sõora yaa sabab rãmba, la sõngrã meng hakɩɩka yita Wẽnnaam neng. Almuradu bil aya fi hadhihi al aya, del sã yaa ne aya sẽn be aya yet: qad kana lakum ayatun. Aya ning sẽn be ayr kãngã pʋgẽ wã, al alama yaa tagmase, wal burhan, la dalil ya tikri, wa shahid, la kasetu, ala sidk ashe, tɩ bũmb yella yaa sɩda, al mukhbar anhu, kibar ninga sẽn kõta yaa sɩda. Del wilgdame tɩ qad kana lakum aya wã a sɩda la hakɩɩka yɩ kaset ne yãmb n wilg tɩ Wẽnnaam tara tõogo. Sɩd la hakɩɩka a yɩ kaset ne yãmba n wilg tɩ lislaoong yaa sɩda, la mumin dãmb bee sɩd zugu. Del yã wã fãa gilli la aya wã sẽn be beene wã tɩ gomdã maana masã: qad kana lakum ayuha nnas, sɩd la hakɩɩka a yɩ ne yãmba alama, alama azima, tagma sẽn yaa tagma zĩsgo, wa dilala, la tikri, wadiha, sẽn yaa vẽelga, ala anna alkafirin, tɩ kɩf-n dãmbã, sayuglabun, b na n wilb lame Badr zabrẽ, walmuminina, la lislaamã sẽn yaa mumin dãmbã, sayunsarun, b na n sõng b lame, bima jara fi gazwati Badr, ne yel ninga sẽn maane Badr zabrẽ wã. Faqad ra'aytum, sɩlla hakɩɩka yãmb yẽndame, y sãn pa zĩidme y paama kibare, kayfa anna Allah taala qad nasara almuminin, Wẽnnaam sẽn sõng mumin dãmbã, ma qillati adadihim, neb sõgra sẽn da ka waooga, wa hadama alkafirin, la yaool n na n tõobẽ n tɩ tɩ kɩf-n-dãmb na n konge, ma kasrati adadihim, lagm ne kɩf-n-dãmb sõor sẽn da yaa wʋsg n yɩɩd lislaamba, wa udadihim, la kɩf-n-dãmb arzɛk zab teedme sẽn da yaa wʋsgo n yɩɩd bõe lislaambã. Walakad kana almuminuna yarawna a'da'ahum, la ne rẽnda fãa mumin dãmbã ra ne b bɛɛbã, akthara minhum adadan, tɩ b rel ka wã yaa gom kãngã tõnd da gom yarawnahumma, mumin dãmbã ne kɩf-n dãmbã, aksara minhum adadan, tɩ kɩf-n dãmbã sõor yɩɩd bãmba, wa uddatan, tɩ b soglame yaa wala zab tɩɩd weegẽ leb n yɩɩd bãmba. Wa maa zalika, la ne rẽnda fãa, lam yahabuhum, b ka yɛɛs bɩ, walam yajbunu, rabeem ka paama mumin dãmbã me, an liqaihim, yetɩ pa na n sɛg kɩf-n dãmbã ye, bal aqdamu ala kitalihim, b yika n bala na n tɩ zab nebã, neb sõora sẽn yaa bilfa ne mumin dãmbã sõora sẽn yaa bilfa, la b zab teedã sẽn ka waooga, b yikame na n tɩ zab nebã, bi iman, ne sɩd kũune, wa shaja'a, la sũ-kɛɛglem. Farazakahum Allahu nasr, tɩ Wẽnnaam na n sõngba, ala adaihim, tɩ b na n wilb bɛɛbã. Wa wasafa subhanahu alfi'a almu'mina, la Wẽnnaam sɩfa zãma nins n kõb sɩda yaa mumin dãmbã, bi annaha tuqatilu fi sabilillah, tɩ bãmb zabda Wẽnnaam sora pʋgẽ, na zɩl n zẽk diinã, ala sabili lmadhi laha, la Wẽnd sẽn sɩf b wotoone wã yaa na yɩl n pẽgba, wal ila min shaniha, la zẽk b daraja wã, wa bayan algaya samiya, la Wẽnnaam leb n na n vẽlg n wilgi raab ninga sẽn yaa raab kãsenga mumin dãmbã sẽn dat zabrã pʋgẽ, allati min ajliha tamma laha nasr, la yaa raab kãng me n yɩ sababo n tɩ tɩ Wẽnnaam na n sõngba b n dat tɩ diinã kẽng taoora n zab diinã yĩnga, tɩ ka b mensã yĩnga n tɩ tɩ Wẽnnaam sõng b zabrã pʋgẽ. Fa hiya lam tuqatil, bala lislaamã pa zabe ne kɩf-n-dãmbã, li ajli ardin min arad dunia, n yaa wala dũni arzɛke, n yaa arzɛk n loogde, wa innama qatalat, lislaamã zabame, li ila kalimati llah, na yɩl n zẽk Wẽnnaam koɛɛ, la ilaha illallah Muhammad rasulillah, wa nusrat lhaq, la na yɩl n sõng sɩd sẽn yaa lislaoongõ. ووصف الفئة الأخرى، la Wẽnnaam sɩfa zãma taaba, بأنها كافرة, tɩ bãmb yaa kɩf-n dãmb zãma. Liannaha tɩ bala bãmb me lam tu'min bilhaq, bãmba kõ sɩd ne sɩda sẽn yaa lislaoongã ye, walam tattabi atariq almustaqim, b leb n ka pʋg sor ning sẽn yaa so-tɩrg sẽn yaa lislaoongã ye, bal kafarat bima yuslihuha fi diniha, b kɩfla ne bũmb wa bũmb fãa sẽn malgd bãmba b diin wɛɛngẽ, b pa sak n na n kõsd, wa duniyaha, la bũmb sẽn na n malg bãmb menga dũni wã, b kɩfla ne nenda. Walam yasifha bilqital, la Wẽnnaam ka sɩf kɩf n dãmbã zãma tɩ b zabdame ye, kama wasafa alfi almumina, wala b n sɩf mumin dãmbã zãma wã tɩ b zabdame, isqatan liqital tilka alfi'a alkafira an darajati litibar, bala na yel n wilgi tɩ Wẽnnaam pa nand b zabra ye, b zabra menga Wẽnd ka rat b zabra ye, bala ned sẽn zabd tɩ pa sɩd fãa, a zabra pa naag ye, b pa rata zaba meng zabre yẽ tɩ d pa gom bãmb nengẽ tɩ b zabdame kɩf n pʋgẽ ye, la mumin dãmbã nengã beelame tɩ b zabda fi sabilillah, Wẽnnaam sora pʋgẽ. Naam, dɩl yaa woto n be beene wa izanan leb n dat n wilg tõndo bi anna ru'b, tɩ pɛleng yɩka la rabeem na alladi alqahu llahu fi qulubihim, Wẽnnaam sẽn dɩk n lob kɩf n dãmbã sũyẽ wã, inda liqaihim lilmuminin, b wat n seg mumin dãmbã, jaalahum, rabeem kãng tɩtame tɩ kɩf n dãmbã, bi annahum laysu ahlan, tɩ b lebg neb sẽn ka sõmbe, li an yusafu, tɩ b na n sɩfba bilkital, tɩ b yaa zab-zabdbe, bala pɛleng yik sãn paam ned n sa pa le gom zabr goam. Walilulama aqwalun fi lmurad min qawlihi taala, la bãngdbã tara koees n kẽed ne bõe, yarawnahum, tɩ b neb lame, bala Wẽnnaam ka vẽlge neb nins sẽn neba la b sẽn neb rãmba ye, fãa yɩl solgem sẽn neba waa ne wao yarawna, waawa la sẽn ne wã, hum, bãmb sẽn neb rãmbã la hum, fãa yɩl b ka vẽlge, dɩl yaa domiid dãmbã, waawa yaa domiiri bãmb n ne, hũmma me yaa domiir bãmb la b sẽn ne wã, dɩl nebã ka tõe n kell n bãng zĩig pʋgẽ waawa rabda yaa ãn dãmb n ne ãn dãmba, dɩl mislayhim, tɩ b yaool tɩ sẽn neba ne bãmb neb sẽn neb rãmbã mislayhim, bãmb sõora buud yiibu, ra'ya al ayn, ne nef vẽelga. وقد أشار صاحب الكشاف، la tafsir kashaf soab sẽn boond t'a Zamakshari, yẽnda tɩ yeelame إلى هذه الأقوال, yẽ wa ne wẽmba koees, منها, a pipi koɛɛgã yeelame, يرى المشركون المسلمين, tɩ yaa lagm n taara rãmb ne l'islam, مثلي عدد المشركين, tɩ yaa lagm n taara rãmba ne lislaamã, tɩ lislaamã sõora yaa wa bãmb sõora buud yiibu, tɩ gomda maana أراهم الله المسلمين, Wẽnnaam n wilg lagm n taara rãmb lislaamã, مع قلتهم, lagm ne lislaamã sõora sẽn ka waooga, أضعافهم, tɩ bãmb get lislaamã tɩ yaa lislaamã sõora yaa bãmb sõora buud yiibu, lagm ne lislaamã sõora hakɩɩk n ka ta bãmb na yel n tɩ maana wãna, ليهابوا, na yel n tɩ b yɛɛs lislaam, ويجبنوا, le rabeem yõkba, عن قتالهم, tɩ b bas zabrã yɩl pa na n zabe. Pipi koɛɛga la woto, dɩl pipi koɛɛga wilgame tɩ yaa lagm n taara rãmb n ne lislaambã, tɩ lislaambã sõora yaa wala bãmb sõora buud yiibu, na yel n tɩ b yɛɛs lislaam n bas zabra. وقيل, la koɛɛga tõe n wa tɩ b yeele, يرى المسلمون, lislaamã ne المشركين, lagm n taara rãmba, مثلي عدد المسلمين, tɩ bãmb lagm n taara rãmb sõora yaa wala bãmba lislaamã sõora buud yiibu, على ما قرر عليه أمرهم من مقاومة الواحد الاثنين, bala l'islam hakik tɩ Wẽnnaam n kõ a soab limaoongo, b ne-yɛng fãa limaoongã sabab yĩnga tõe n zaba ne kɩf n dãmbã yiibu, ne-yɛng fãa zabra wala ne kɩf n dãmbã yiibu, ne Wẽnnaam sẽn yeel zĩiga to sa loogr poorẽ masã lislaamã yem tõe n tõoga kɩf n dãmb piiga zĩ-kãng masã la Wẽnnaam yeele, إن يكن منكم 20, yãmb pʋgẽ tɩ ne 20 sã n be be, صابرون, n yaa sugr dãmba, يغلبوا 200, b na n tõoga neb kɩf n dãmb kobsi. Dɩl wakat kãnga ne-yɛng fãa yaa ne piiga la sẽn tõogda, dɩl yaa yẽ la woto. ثم ختم سبحانه الآية, la aya ning tõnd sẽn bɩ a soab zugã, Wẽnnaam wa n tɩ baasa ayr kãngã, بقوله تعالى, ne zẽkd naab koɛɛgã sẽn yeele, والله يؤيد بنصره, Wẽnnaam rɩkda a sõngrã n sõngdẽ, من يشاء, a sẽn data soaba. Inna fi dhalika, ade l'islam ma sẽn tõog kɩf-n-dãmbã Badr zabrẽ wã, neb sõorã sẽn ka waoog hakɩɩk pʋgẽ wã, la b zab teedã sẽn ka waoog hakɩɩk pʋgẽ wã, la ibratan, a ra yaa tags n gesa, li ulil absar, ne n tara pʋ-tẽere, ne neb nins n tara b yam sẽn waooge. Dẽn le yẽla woto tɩ gomdã maana. Wallahu ta'ala yuayidu binasrihi, Wẽnnaam dɩkda a sõngrã n sõngdẽ man yasha nasrahu, a sẽn dat n sõnga soaba. Fa huwa alqadir, Wẽnnaam la tõog naaba, ala an yaj'ala alfi'ata alqalila, Wẽnnaam la tõog naab n tõe n dɩk zãma sẽn yaa zãma bilf sõor pʋgẽ, wala lislaamã taglibu alfi'ata alkathira, tɩ b na n tõog zãma sẽn yaa zãma wʋsg, zãma n yaa kɩf-n-dãmb zãma. Wẽnnaam tara tõog kãnga. La radda li mashiatihi, ned ka be n tõe n lebs Wẽnnaam daaba t'a ka yɩ ye, wala muaqiba li hukme, Wẽnd sẽn bʋ loogr poorẽ me ned ka tõe n le pʋgl n bʋ ye. Wa inna alladhina yaktaruna biquwatihim wahdaha, la ne nins sẽn dɩk b tõoga bala, tõoga ye bala n dat n na tɩ b tõoga ye wa rat n na n belg tɩ pa rɩkd Wẽnnaam tõog n paasdẽ wã. Wa yaktaruna bima bayna aydihim min amwal wa rijal, la b leb n ges tɩ sẽn be bãmb nusẽ sẽn yaa arzɛk la sodaase la neb sẽn na n sõng bãmb n zab, tɩ get n tɩ sõora yaa wʋsg, tɩ b get n tɩ yaa yẽ bal n tõe tɩ bãmb tõoga, tudahimuhum lhadima, yaa kongr bal n na n paamba, min haisu la yahtasibun, wakat ninga bẽn ka tẽeda. Dɩl wilame tõnd me sẽn be zamaan ninga wã, yaa sed tɩ d mikdame tɩ wakat fãa d yeelame tɩ d bao sõngre, d bao sõngre, la sõngrã yaa sabab rãmba, la rɩla tɩ tõnd mensã naane Wẽnnaam kosgo, kos Wẽnnaam n paase tɩ Wẽnnaam n tõe n gãlgd zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan fãa gill segl sõng. Wasm li ishara dhalika, bee yã wã pʋgẽ, yaudu ala almadhkur alladhi ra'awhu, yaa nebã sẽn yẽ bũmb ninga wã, wa shahaduhu, la b maan kaset ne wã, la yaa bõe la nebã maan kaseto? Wa huwa anna alfi'ata alqalila, zãma sẽn yaa bilfu, almu'mina, n kõ sɩd ne Wẽnnaamã, galabat, a tog n wilame, alfi'ata alkathira, zãma wʋsga, alkafira, n yaa kɩf-n-dãmb zãma wã ne Wẽnnaam tõogo. Wẽnnaam maan fãa gill segl sõngo. D n gom tɩ zemse bɩ bãng tɩ yaa Wẽnnaam goama zĩig ning sẽn wa n ka zemse bɩ Wẽna yaafdo, tɩ rũndã sẽn dat n na n sõs ne taaba la woto. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽna gãlgd zamaana bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽna kell n kõ tẽngã zãadbã yam ning n na n tõog tɩ b tõog n tʋmd zamaana paam n gãand bãane, kota Wẽnnaam tɩ Wẽna kãneg ne ninsba sẽn maand b sãang wa sãanga n kẽed zamaana, kota Wẽnnaam tɩ Wẽna kãneba. Wẽna maan fãa gill segl sõngo. Wẽna paasd wʋm taaba, Wẽna paasd zems n taare. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kasiran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه فإذا.